Un tractor oruga es un dispositivo de tracción utilizado principalmente en vehículos pesados, como carros de combate y tractores, u otro tipo de vehículos. Consiste en un conjunto de eslabones modulares que permiten un desplazamiento estable en un terreno irregular. La mayoría de las orugas forman parte de un cinturón flexible con un conjunto de eslabones rígidos unidos a otros fuertemente. Los eslabones ayudan al vehículo a disminuir el peso en una superficie mayor que la que hubieran tenido en el empleo de las ruedas, y esto hace que se pueda mover por un número mayor de superficies sin hundirse debido a su propio peso. El manejo y el trabajo del tractor sobre orugas es ligeramente diferente al del tractor convencional, al no existir un sistema de dirección que permita girar las cadenas. El giro del vehículo se logra provocando una diferencia de velocidades entre las orugas de ambos lados. De esta forma el tractor girará hacia el lado cuya oruga avance más rápido. La otra habrá avanzado más lentamente o incluso estará detenida durante el giro. Este condicionamiento provoca que los mandos del tractor también sean diferentes, pues no existirá volante. En su defecto, encontraremos dos palancas de acelerador que gestionarán el movimiento de cada una de las orugas del vehículo. El sistema de orugas hace referencia a la manera en la que el tractor transfiere el movimiento al suelo. Sin embargo, a la hora de clasificar estos tractores en función de su utilidad, que se relaciona con su tamaño, encontramos los siguientes tipos. Es uno de los principales usos del tractor oruga por la estabilidad que aporta a la hora de desplazarse por orografías complicadas. Suelen ser un tractor reforzado con protecciones en la cabina y en muchas ocasiones grúa. Se caracterizan por ser tractores oruga pequeños, con un ancho de vía reducido y permiten una gran maniobrabilidad y acceso en las zonas de difícil acceso y estrechas. Son más pequeños que el oruga tipo viñero. Este tipo de mini tractores suelen utilizarse en invernaderos, fruticultura o jardinería. Una importante parte de los tractores oruga incorporan elevador delantero y pala, lo que permite realizar tareas de carga de material y desplazamiento del mismo. Son máquinas de gran tamaño y potencia, en las que para evitar excesiva compactación de los suelos que pisan y aportan mayor estabilidad, se sustituyen sus ruedas por 2 o 4 cadenas u orugas. Las marcas que ofrecen dentro de su gama tractores orugas son múltiples. Sin embargo, a continuación se presentarán algunas de las más demandadas y conocidas.